Aliana, murag tao na gid ta wala kagabas ba? Ayop saba kanay tao. Paghilom lang gud kay maulawan ta. Nalungkoy na magid kaya kong gabas kay wa na nagamit. Unsay nalungkoy, perting lungkuya. Lungkoy lagi pero kusog po kay manugsok og buho. Labi nagsagbutan ang palibot, perte joda yung syumuya, mura og giloglog oy, perte jong lugwaa. Sos, gabas ko lagi nga lungkoy, murag siya ko'y nga hapkok. Mas lami manggod kanon. Ang syakoy nga wala kaayo naluto. Abi ni mo mahal, gwapuhon man jud kaayo ming mga taga-Butuan labi nag-eskwela sa Oryos. Asos, unsaon man ang gwapo kung ang gabas way lami kaunon. Wala man gani kung hinambog nga gwapa kaayo ming mga taga-Cagayan labi na og nag-eskwela sa Liceo, di ba? Pero gwapo jud may taga-Butuan. Gwapo, pero ang gabas, atimanan pod. Di kay lungkoy kaayo. Bisag kinsa nga baye, mangita jud og lain. Kinsa gupoy ganahan anang gabas nga habol kaayo. Unya. Unsa man? Gabason ti ka? Gabsa imong nawong. Hambog pa kaayo kay nag-eskwela sa Butuan, Oryos College. Pero ang gabas, pang elementary. Biyaan na lang ti kabi, lungkoy ka. Mahal, asa man ka hulata sa ko. Iyong ka magpagabas ka. Aliana, asa naman ka? Hulata pod ko, kapoy biya kayo. Nganong misunod man pud ka nga moadto kog suba sa gusan kay motabok ko. Magunsa man ka didto nga kusog man kaayo to. Ay siyempre magpaanod. Sige ka pangutana. Grabe pod ka pilosopo nimo oy nangutana ra gani ta. Sige pangutana ka balo na biya na siya nga maligo ko. Maayo para presko para gabas dayon. Diri mi magkaliguan sa suba sa agusan. Maunang gwapo kaayo mi. Bisan lagi ka pulo pa ka maligo sa isa ka adlaw, ang imong gabas gamay gihapon. Padak ana. Akong padakon? Unsaon man ako? Ati man eh. Ayaw kong apila ng problema nimo. Ngi kalain. Basta mga taga Cagayan. Mga gwapa judi ay. Maldita lagi pod. Sos, kapit lang kumaligid. Uy. Kaligo na. Para gabas na dayon ta. Ngi, di ko oy. Di ko ganahan anang lungkoy kaayo nga gabas. Dili ka? Sige, kaya ako nakaitugsaw karon. Pagpuyo diha. Aya ra lagi ka makagabas pag muda ko na na. Grabe katawa sa mga taga-Cagayan o taga-Butuan o.